Terakhir nanya ke Honda Om, berapa kalau ganti gearbox di sana? Puluhan juta lah. Puluhan juta ya? Oh. Kebetulan yang pegang mobil saya juga mekanik dari Hondanya langsung. Tapi nyaraninnya ke sini aja langsung gitu ya? Iya, dia bilang cari bengkel di luar kalau memang mobil mau nggak mau dijual. Tapi kan saya masih sayang, masih mau dipakai. Iya, masih enak sih mobilnya, Oke, jujur iya, aja. iya. Oke. Nah, terus setelah servis gimana Om? Itu kita servis di sini berapa hari kemarin? Untuk mobil Honda ini? Pengerjaan estimasi 7 ya, Iya. tapi alhamdulillah 3 hari, 3 hari selesai ya? udah jadi, dan insya Allah mudah-mudahan puas awet. Asik, oke. Mantap Om, terima kasih banyak Om.